No yuav tau noj peb caug. Kuv qhia nej tias yog muaj uas npaum Maiv Yawm, npaum Maiv Yawm no, tus uas supervisor uas nyob district sab tim no, thiab muaj tus mayor Susan. Dua li mas lawv yeej tsis pub Hmoob noj peb caug. Nim no Txhiaj Yeeb thiab Vaj thiab Dab Tooj Ntxawg lawv lub tshawj no na, kuv tias tsis tau, ces kuv mam hais mayor no mas, nim no npaum mayor no mas yog ib tug uas nab npis tsav F-105 tuaj tua Nyab Laj teb thiab tua hauv teb chaws Nplog. Ces nws ntsib kuv nram library ces nws txawm nug kuv, kuv tias kuv yog tuaj Nplog teb tuaj, nws tias koj puas paub tub teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, kuv tias paub. Thiab tas nws txawm teem noj hmo, noj hmo tag ces peb sib hais ntau lwm qhov uas yuav noj tsiab peb caug na. Peb muaj cuaj leeg sib tham qhov noj peb caug, ces Dab Tooj Ntxawg thiab Txhiaj Yeeb nkawd yuav kom mus noj peb caug pem lawv lub tsev. Ces kuv thiaj tias cia kuv mus hais tus mayor Susan thiab npaum mayor yog district no, ces mus sib tham ces nrog Maiv Xim sib tham tid ces npaum thiaj hais tias, yog culture xwb ces ua kuv sab kuv district, ua ntawm Niu Xam ntawd ces nej nco qab cov no, nej nco tias thawj xyoo peb ua tsiab peb caug ntawm Niu Xam no lawm yog, Central no lawm yog. Xyoo ntawd yog xyoo dab tsi lawm? Xyoo ntawd yog xyoo 90, 90 los? 90 xwb, 90. Ces peb thiaj tau lub tsiab peb caug no. Nyob li lwm lub zos lawv ua nim no tsis muaj tsiab peb caug noj. Tshuav lub zos Oliver no mas kuv thov qhuas nej cov hluas, tsis yog tas xyoo no na, lwm xyoo nej rov qab npaj rov qab noj dua. Lub zos Oroville no yeej nrov thoob teb chaws Amelikas no, Hmoob California ces thawj lub tsiab peb caug yog Hmoob Oroville. Ces kuv thov qhuas nej, yog muaj nej peb thiaj muaj lub koob lub npe nrov na. Lwm xyoo hais tias Oroville tsis muaj peb caug no ces kuv laus lawm, lawv nug kuv los kuv tias laus lawm, khiav tsis tau lawm, cov hluas ces cov hluas tsis ua no ces raug nej kuj raug peb tag. Es kuv thov nej cov hluas na, koom tes, txoj kev nej sib hlub mas yog txoj kev yuav coj Hmoob mus vam meej na. Tseev nej muaj tshwj pob nyiaj, piv txwv li tam sim no, tub Siv Yig no, nkawd cov nyiaj nkawd mus qhia rau nej leej twg tias wb muaj nyiaj npaum no ne, tsis kam qhia. Tab sis lub tsiab peb caug no qhia tau tias nej tuaj na, peb qhia rau nej na. Kuv thov rau nej na, pib tawm xyoo tshiab ces pib lwaj tus phab thas, txawm tsis tau cov tshiab los cov qub no nyob nyob swm lawm, ces tsij ua mus. Rais qhov twg kuv ua txiv kuv tseem nrog nej nyob, yam kuv pab tau nyiaj txiag tsis muaj lub zog thiab lub tswv yim, kuv yuav pab nej. Lawv twb muab peb lub tsiab peb caug no lawb xyoo uas lawv sib tua tom 50 lawm, Maiv Xis lawv lawb lawm. Tab sis Maiv Xis hu thaum ntawd kuv nyob Thaib teb kom Tswv Voos na, kuv niag tub no hu kom kuv cia li los. Yog kuv los tsis txog hnub Thursday nrog lawv tham ces peb lub tsiab peb caug lawv kaw lawv tsis pub noj. Nej twb mloog nej cov rooj tas lawm, ces thaum no ces yuav muaj npa has. Cas pes kuv thiaj tau ya nyob hauv tid los nrog nkawd tham. Nej pom xyoo ntawd thab ham kwv phom tuaj lawm yom? Pom kwv phom ees kaum rau ho tuaj hnav tsis tso thab ham ua nkaus ntsuv cuag yuav mus ua rog Afghanistan na. Kuv thov qhuas nej cov hluas, nej muaj quas hlub es nej tauj xub, peb sawv daws thiaj muaj lub meej mom, muaj lub ntsej lub muag rau lwm lub zej lub zos hais peb ua peb, es kuv ua nej sawv daws tsaug na. Thov kom nej txhob tso tseg continue lub 130 no mus. Lwm yam nej yuav tso tseg los tau, yuav los Thaib los nyob tom tsev los tau, tab sis txog 130 yuav tsum tuaj mus nrog khiav lub 130. Ib tug ua yeej tsis tau na. Kuv ua nej sawv daws tsaug na. Kuv yog ib leej txiv ntawm nej, kuv yog ib leej txiv ntawm nej, tsis hais Hmoob xeem dab tsi, kuv yog txiv tag nrho nej, ces kuv txais tos nej ua kuv cov me tub me nyuam. Kuv thov hais tias kom nej sib hlub, nej sib hlub ces kuv zoo siab xwb. Ua tsaug na, kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Xyoo no lawm, 2026 no tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis muaj xos muaj lus, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub tau kub, xav tau me nyuam los kom muaj me nyuam ntxiv ntag na. Ua tsaug. Ua tsaug. Ua tsaug los.